Nyo'on ètèpa' ridho kaulâ ngessa'aghiyâ. Niyat èpon panjhennengngan nèmanga ana' Ridho, ana' Husnul, napè polè ana' Rifal, ana' Sila, napè polè ana' Alèk, Pa' Ridho kaulâ. Mon anèka dhungana Bu Yudi, samangkèn ma' padâ ongghâ. Sakalangkong paparèng pon, paparèng èpon. Ènangghâ'aghi dhika putra famili, rowa syuting Rajawalina, Rajawali Mandiri, Bu Yudi. Bilâ ngabâs dhika ajhâjhâr, sè lakè' ghântheng, sè binè' raddhin. Lakar adhuna dhâddhi pasanganna ana' bulâ. Ana' bulâ, ana' Ridho, napè polè ana' Husnul. So'ot ongghu pèngarongghuna malem sanonto ètèmang bulâ. Dhi' majâdhi'na pon padâ ongghâna, padâ ngantos giliran. Ana' bulâna ghântongan atè, ètèmang dhika malem sanonto, malem sanonto. Acar-cacar cè' patotta. Sala ghântheng, sala raddhin, kina' Soro ongghâ, la-balana, la-balana, kina'. Pak Ridhona, ghânèka kala' samisa. Jajar-jajar sala patot, sala patot, sala raddhin, ana' bulâ. La-balana ma' cè' bânnya'na, kina'. Soro ongghâ, soro ongghâ, sè ghântheng. ètèmang bulâ ridho. Anapè polè jhughân dhika Husnul. Niyat dhika ampon essa, ana' bulâ ridho ghântheng. Kina. La polana anèko bânnya' ongghuna, ana' bulâ ridho rèng sè ghântheng alè. Patoro' oca' dhikana, ka rèng seppo duwâ'na na' ridho. Ana' bulâ rèng sè ghântheng, ana' bulâ Husnul Khotimah. Ollè senneng sè sabâlâna, sè sabâlâna. Bulâ anèko pa'-nipanyamana, anèko pa'-nipanyamana. Pa'-nipa sampèyan, Ma'. Ngoca' senneng, ngoca' bhunga, bilâng abâs kamantan ajhâr-jhâjhâr. Pa'-nipa kaulâ. Senneng ongghu ma' bilâ along-polong pa'-nipa. Mon anèko Bapa' Nida ngangghuy kabbhi ma' bârna. Èpojhi ana' dhika bân bulâ ridho, Husnul Khotimah dhika bân bulâ. Repas niat dhika mandhâr ontong. Ana' bulâ ridho jhughân. Anapè polè jhughân dhika Rival Sila. Anapè polè na'-ana' alè' ghi-naghi. Èpojhiyâ dhika na' malem sanonto labân bulâ. Dhâddhi ana' sè ontong, ana' alè'. Ollè senneng na' rèng seppona, ana' bulâ nèng sè ghândhâng. Dhâddhi kaso'otna sarta pangaro ana' ridho. Malem samangkèn dhika ètèmang. Napè polèna jhughân dâ' dhika Husnul, ana' Rifal, ana' Sila, ana' Alek, ana' Bulâ. Mora malatèna, sempal sarancana, kalongngaghi ma' kèra-kalèra. Arèko'na tarètan jhâkana, anèko' sambi ajogèt, sambi ajogètna. Sakalangkong jhâka pangèstona. Sakèng dhâri èstona sè ghânteng, mè' sakèng dhâri èstona sè molja. Mon anèko'na Bu' Taufik Ridho noro' ngèrèm sè dâ' ka dhika. Noro' sennengnganna malem sanonto ana' Husnul. Rèng seppona Asro Bunga, Asro Bunga. Jhâ' coba cuana, dhika aèng tasè', ana' Husnul, aèng tasè' rajâ kottana. Mon anèko'na bapa' jhâkana, noro' ngèrèm sè dâ' ka dhika, sè dâ' ka dhikana. Mon alakèna patoro' oca', ollè totokna dhika saèra Husnul, ollè totok saèra ana' bulâ. Sanonto dhika ètèmèng. Sartana nèko' èkarajâi lakè' binè' madhâpa' è mènè'. Empon tèka sè èkajhânjhi ana' bulâ. Ana' bulâ, ana' Ridho, sènga' dhika jhâ' tokaran. Panèka tarètan jhâkâ, sanonto pon padâ ngèrèm. Nandhâ'aghi èsto dâ' dhika na' Ridho. Napè polè husnul khotimah ana' bulâ. Tor jhughân ana' Rifal, ana' Sila ta' kadhi kala. Bânnya' ongghu la-bhâlâna na' Ridho. Sè la-bhâlâna pangantan. Ana' bulâ Ridho ghântengnga. Tor jhughân dâ' ana' Rifal, ana' Alek, ana' Sila ta' kadhi ghellâ'. Ngabâs dhika akamantana. Rassa bulâ noro' bhunga, ana' bulâ sè raddhin. Sènga' dhika jhâ' tokaran sè kaduwâ. Saomorra ollè samporna, dhika ollè samporna, ana' bulâ. Mon anèka bâdâ Bu' Tèngghi, sè èkoca' Bu' Tèngghi Kalisari, Kalisari. Ghânèka bâdâ tarètan sadhâjâ, sè èkoca'na calon karja. Mon anèka na' Bapa' Anggun, anèka ma' calon karja. Tantona ma' èsto dhika. Ka sadhâjâ nèka pangèrèm Lè' Cica. Nandhâ'aghi èsto dâ' dhika sè ghântheng. Sè èkoca' calon karja. Sè calon karja, karja. Apa ngantenna ana' Ridho terju duwâ'. Bilâ juduna tersa agoyang. Rassa senneng tadâ' padâ, padâ. Cara èman wong ta' judhuwâna, bilângnga bâs pon ajhâr, jhâjhâr, jhâjhâr. Ghun-ongghunna dhâddhi rèng senneng, malem saronto dhika ètèma. Ana' bulâ ridho ghândhâna. Napè polè husnul khotimah raddhinna. Khotimah raddhin. Masènga' ana' bulâ dâ' dhika, ana' Husnul. Jhâ' ro'-koro'an tana mèra. Tana mèrana tanto maghâtè'an sè raddhin. Tana mèra maghâtè'an sè maghâtè'an. Ana' bulâ. Mon ghânèka, tarètan Sayyidina, noro' ngèrèm sedekah, sedekah. Duh, è kemmana ma' Nyonya Diana? Soro ngèrèm ma' soro ongghâ, ma' soro ongghâna. Sapa orèngnga sè ta' sennengnga? Ngabâsna dhika apangantan ridho. Laporanna bâriyâ ngèrèm ana' bulâ. Mon enga' na' dhika ajhâjhâr. Anèko manga pon padâ bhunga sè sabâlâ padâ samporna. Ana' bulâ. Mon anèko mamana Taufik, pon padâ ongghâ li-bâliyâ. Taufik ongghâ li-bâliyân. Ajunan nyombhâng obâng, tantona nyombhâng ka Jembaran. Bu Taufik, bânnya'na ma' 13 juta ongkos Putra Family. Putra Family, Bu Taufik. Mon anèngko'na, ca-kancana padâ ongghâ. Sakèng èsto dâ' ka Tika, dâ' ka Tika. Mon anèngko'na pon padâ ngèrèng. Ana' kaulâ. Pak Ipan nyombhâng 2 juta bânnya'na. Bu Taufik marè ajogèt, tarètan. Mon ta' endâ' sè torona, torona. Nyombhâng apa ca'na rajâna 13 juta? Cè' bânnya'na, cè' bânnya'na. Ta' katinggalan Bapak Dion. Nyombhâng obâng rajâna 1,5 juta. Bapak Dion nèka pon nyombhâng 1,5 juta. Tanto ètowagi, dâ' panjhennengngan la-bâlâ. Ibu Taufik na' pon ajogèt na' Ridho. Oca'na ma' asero senneng ghi-nèngghi. Oca'na ma' asero bhunga, anèko apa sadinata, Mas Wawan nyamana. Anèko Mas Wawan nyamana. Vanessa Ratika kasè binè', ana' Ridho Tika kasè binè', binè'. Ghânèka asongko niyaddhâna ridho. Anapa polè jhughân dhika husnul khotimah, mènta pottra pamili anèko sè bânjir. Ayana angghun anèko ampon ngèrèng, ngèrèng. Ayana sèra. Ajoget, Na'. Amadhâ ajoget. Anèko mamana angghun. Anèko ampon ngèrèm, ampon ngèrèm. Naporana dhikana, sanonto pon angka nèko bânnya'na. Nèko ayana angghun, anèko napur bâsa èngghina, èngghina ridhona husnul khotimah. Niyatta pon ètekkanè, pon ètekkanè. Niyatta dhika pon ètekkanè. Anapa polè jhughân dhika husnul khotimah. Jhâ' kabâccowan dhika aèng tasè'na husnul khotimah. Bâdâ ca'-oca'anna aèng tasè' rajâ kolana. Jhâ' kabâccowan dhika sè lakè' ghina'è. Rèng lakè' rajâ tolana. Bilâ acara jajaran, cè' patot dâri dâ, cè' patot dâri dâ. Èmanana, mon ta' pastè ya husnul khotimah. Èmanana, mon ta' pastè ya. Ana' ghulâ. Ajoget, Na', padâ ajoget, ridho. Ana' ghulâ rèng sè ghântheng. Buwâna atè ghulâ. Iyâ, engko' la palanana. Kèng èstona dâ' katika ana' bulâ. Ampon tekkana pasajjhâna sè raddhin. Mon sananta ampon tekka ana' bulâ. Mon sananta èkamantani, sartana nèko ètèmèng. Mon nèyatta pon ètekkanè, sènga' dhikana padâ paèman. Bânnya' ongghu la bâlâna, mon sanontona pon padâ marè ngèrèm, ma' sakèng dâri sennengnga. Masènga'ana bulâ dâ' dhika ana' alèk. Jhâ' ngal-bângal dhika karè seppona. Ibu Fiana nèko nompang obângna, bânnya'na ma' 500.000, 500.000, ana' nèko. Tarètan Sukartina, ma' soro ongghâ ana' Ridho. Yantosa, ma' Yantosa, Yantosa. Mana sanontona, bulâ kaka bhâi di-budina Ridho. Kaka bhâi di-budina, di-budina. Noro' mojhina, bulâ dâ' katika. Emangna, mon tika ta' jhudhuwâ Ridho. Noro' emang mon ta' jhudhuwâ. Ngèjhungnga sakalèyan aghi' ghi'-naghi'. Marèna ma' èpaghântèya Ridho. Sanonto dhika pon èkaandhi'na. Sè kaduwâ terpastèya ana' bulâ. Bulâ mojhi terro jhudhuwâna, bilâ jhudhu terro sennengnga, sennengnga. na' ridho. Pa' Redo pèra' alèrèk ca' Riri. Ngoca' ngèrèma, ngoca' ngèrèma, ca' Riri. Ibu Ridho nèka pon jâgâ, maaf pon jâgâ. Bilâ jâgâ Pa' Redo, dân kaulâ roma sasana. Kalong-kalong panjhennengngan pèssè. Cè' bânnya'na, cè' bânnya'na. Ghânèka laju mandi pèssè. Ngèjhungnga bulâ sakalèyan aghi', marè bulâ èpaghântèyan Alè' Hendri. Ana' bulâ Ridho, orèng sè ghântheng lokana atè bulâ. Terros odhâ' kana' terpengaruh. Ana' bulâ Ridho. Rajâ andika na' rejhekkèna, budi arè andika mandhâr molja. Ollè senneng kareng seppo duwâ'na ana' Ridho. Kadhi ponapa, Bu Ridho? Korang ghi'en biyân. Bu Ridho, korang. Nyanyi, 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 nyanyi. Oh, korang. Non? Nyanyi, nyanyi. Aku ya korang bagi kadhâjâ. Goyang, goyang kanan, goyang, goyang kiri. Senggol kanan, senggol kiri. Agoyang, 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 Pak Ridho. Putra Family Sebenjir. Agoyang, agoyang, agoyang. Agoyang, ayang, asila. Agoyang, agoyang, du agoyang. Gampang tadâ' padâ. Iko-iko Pak Ridho. Gampang tadâ' padâ. Sè sabellâ pon padâ. Atas kasokan Bapak Ridho, Ibu Ridho, cokopaghi ghân ka'dinto bisaos acara tèmbhâng manten. Sobung Bapak Ridho, Ibu Ridho sakeluarga èyatorraghi dâ' sadhâjâ para lè-bhâlâ, salaèn ngatorraghi syukron kasira, ngatorraghi sèbu sakalangkong atas paparèngèpon, malar moghâ ècatet amal sedekah sareng Sè Maha Agung. Pamojhi dhâri dhân kaulâ, malar moghâ keluarga dhâri Bapak Ridho èjhâuwâghi dhâri calaka' bhâlâi jin sètan bân samacemma, tor jhughân ana' pangantan sè pon ètèmbhâng malem mangkèn. Malar moghâ èparèngana jhudhu pastè, èparèngana jhudhu bâris fid dini fid dunya wal akhirah. Manabi kèngèng pottra, dhâr kèngèng pottra sè soleh tor soleha, tor oca' dâ' rèng seppo duwâ'èpon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu sahabati Rasulillah ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Cokop ator pamator dhân kaulâ, korang lebbina kaulâ selaku penyambung lidah dari pimpinan Putra Family Subajir, Pak Tenggi Ajun, nyo'ona maaf tor nyo'ona sapora. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.